Боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематан денахь, оцу хенахь, шен уммат шен гунахьа гулдинчу хенахь, шен уггар уллехь хин веггий, шен уггар дукха везан веггий оцу денахь, иза ву шуна, ша дуьнен чохь волчу хенахь хаза хилла долуш долу гӀиллакхашкахь хилларг. Шегахь долуш долу хаза гӀиллакхаш лелийнарг, и шен уггар уллехь хир ву боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мила ву те вай кхана долчу къематан денахь Делан Элчанна уллехь хила ца лаьаш? Ша деллий шен дукха вай цунна уллехь хила лаьаш. Цундела тахана хӀун дан деза вай? ГӀиллакх. ГӀиллакх хила деза. ГӀиллакх далахь къонах ву хьо, гӀиллакх дацахь къонах вац хьо. Хьо муха валахь, хьуна хьо муха кхетахь, хьоьгахь гӀиллакх дацахь, хьо къонах вац хьуна. Баккхийчеран лерам беш вац, хьо къонах вац хьуна. Воьдучу вогӀучу хенахь хьайн ден-ненан цӀе хьо ларъеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Воьдучу вогӀуш араваьллачу хенахь хьайн къоман сий хьо лардеш вацахь, хьо къонах вац хьуна. Хьо керста нахана юккъе нисвеллачу хенахь хьайн бусалба дин цӀе бехъеш валахь, хьо къонах вац хьуна. Цундела хаза хила долуш долу гӀиллакхаш юкъадохуш, вуно дукха хӀумаш ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаза гӀиллакхаш лойла вайна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукхах болуш болу нах, оцу ялсамане чу баханчарах дукхах болуш болу нах, уьш ялсамане чу бахийтина хила долуш долу Ӏибадат, я уьш бахийтина хила долуш долу бахьана хӀун ду дуьнен чохь цара лелийнарг аьлча, Делах кхерарий, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду боху. Хаза хила долуш долу гӀиллакхий, АллахӀ Делах кхерарий. Дукхах болуш болу нах и ши гӀиллакх бахьана долуш ялсамане чу баханаш хир бу-кх. ТӀаккха: «وأكثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج». Ткъа жоьжахатен чу бахана хила болуш болчарах дукхах берш жоьжахатен чу кхийсинарг хӀун хир ду те аьлча, иза дера ду а, оцу адамийн бехке меттиг а, оцу бехке меттиг цо дола ца дар бахьана долуш. Иштта шен метта дола ца дар бахьана долуш, и мотт бахьана долуш, дукхах болуш болу жоьжахатен чу баханарг иза хир ду боху. Цундела вай даимана дуьйцуш ду а, и мотт Ӏалашбар, хӀунда аьлча и мотт Ӏалашбахь, и мотт чӀогӀа доккха беркат ду иза, нагахь санна цуьнан цӀахь АллахӀ Дела хьехавахь, нагахь санна оцу маттаца хаза хила долуш долу гӀиллакхаш ахь хьадийцахь, хаза хила долуш долу хӀума дийцахь, диканиг омра деш хьо хилахь, вочун наха вониг билгалдоккхуш хьо хилахь, ирча хила долуш долу хӀуманна инкарло еш хьо хилахь, кхана долчу къематан денахь АллахӀ Дала хьан бен болуш болу лерам АллахӀ Далла бен хуур доцуш, оццул АллахӀ Дала ойбур ву хьо. Амма оцу метта дола ца динчул тӀаьхьа вай хӀора а чӀогӀа сецвоккхур волуш, оццул боьха меже ю-кх и мотт, нагахь санна вай цуьнан дола ца дахь.